Hebrews chapter 12, verse 27. Let's read verse 27 all together. Everybody, go. And this word yet once more signifieth the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Ti Ilocano ko na dito, iket daytoy asao, amaminsan pa'y ibagana, tipan na kay kat digiti magaraw, akas kadagiti banbanag at imaud laeng, tapno digiti saan na magaraw, mataginayon kuma. I'll be speaking tonight things which can never be shaken. Things which can never be shaken. Kararag tayo. We thank you so much, Lord, for tonight. Kadagiti banag apo nga naramidam apo Diyos, ken uray pa'y agdama nga mararamidam, kadagiti bibiyag, digiti anak mo, ken uray pa'y kadagiti trabaho apo Diyos, ngayon kapo, nang isaadan apo iti HBBC, baba na iti panangiturong, panangidalan ti ayatan mi apo nga pastor, ket itultuloy mo nga ipreserba apo digitoy pagbungaen, babaen apo iti panangaramat mo kadagiti naduma-duma nga miyembros, iti HBBC apo, kan uray pa'y kadagiti na pinget apo, nga makipag dengdengeg, kan makipag-adadal apo kadagiti sasaom, manipod apo iti live stream. Katalawan, i-bless mo uray pa'y apo, dito lesson itat tangarabi, tulungam ti adipan mo, kadagiti ti kararag ko itinaga na po mga Jesus. Amen. You may please be seated. Thank you very much. In this world of change and delay, there are many things that sometimes we are not hopeful and sometimes we are fearful. But it is very encouraging that despite of these things that are subject for change, subject for decay, we are praising God and we need to be thankful to God that there are still some things that can never be shaken. Numan pa'y adu digiti banag nagbaliw, adu digiti banag nga mapukaw, adu digiti banag nga medyo lumukay, nga magyaman tay ti Apo, ta babaan iti tulong ken parabor na adalat ta digiti banag nga saan nga magunay, wenno saan nga mapukaw. Ket dayta kakabsat digiti sumagmamano. And I hope that these things that can never be shaken that we will going to learn this evening are the most important things that must not be shaken in our lives, shaken in our families, shaken in every areas in our lives. Now, makita tayo dito, umuna, the first thing that will never be shaken is no other than the throne of God that can never be shaken. If I say throne of God, I'm speaking about the throne of grace, which is spoken in the book of Hebrews chapter 4, verse 16. In chapter 4, verse 16, in the book of Hebrews, kasto iti kunana, iti Ilocano, umananita yung arot asita talged, iti trono ti parabor, tapno awaten tayo ti asi, ken makasarak tayo iti parabor at tumulong kada tayo iti aldaw iti panakasapol. Now, ti may nga makitak dito'y kakabsat, ket inikan na tayo ni Apo Diyos, iti nananay nga gundaway ken pribilegyo, tapno digiti banag nga adda kumakada tayo, digiti banag nga naisuro kada tayo, ken digiti banag nga napataod manipod kada tayo kakabsat, babaen kadagiti sasao ti Apo, saan ko mga magaraw digitoy, babaen detoy nga bersikulo nga kunana ditoy, let us therefore come boldly unto the throne of grace. Detoy kumakat iso detoy panagkararag tayo kakabsat. Han ko mga magaraw detoy panagkararag tayo, tatigapuna ti trono iti parabor iti Apo, nga iso iti mabalin nga pagiaplagan tayo, mabalin nga pangyasngawan tayo, mabalin nga pangikabilan tayo, digiti anyaman nga banag, nga pagkasapulan tayo, banag nga mabalin nga kasapulan tayo tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kut saan nga mapukaw kensa nga magaraw, because the throne of God, the throne of grace is established. That's why it is just but and proper nga daytoy ko mangarot panagkararag tayo saan ko mga magaraw daytoy kakabsat. Ito'y nga kunana ditoy
Let us therefore come boldly unto the throne of grace. Umadanitay ko mangarod as itatalged, iti trono ti parabor niya po tayo nga Heso Kristo. Tapno iti kasta ket santay laeng nga awaten ti asi, no di ket di makasapul tay ti parabor, nga isu iti mangtulong kada tayo, kadagiti aldaw, ken kadagiti gundaway, nga masapul tayo iti tulong, ken badang niya po Diyos iti panagbiag tayo. It must be a great encouragement to every child of God to know that when everything else is shaken, the throne of God can never be shaken because it is a throne of grace. So agyaman tayo kakabsat, taadda daytoy nga trono ti parabor iti Apo, nga mabalin nga salaknib tayo, mabalin nga pagkamangan tayo, mabalin nga isot pagpainan tayo kakabsat. Ngapno iti kastano dumteng kada tayo ti panagkapoy, dumteng kada tayo ti panagdanag, dumteng kada tayo itinananay nga panaglamiis, nga numaminsan isu ti mangitunda kada tayo ti panakagaraw, ken nananay nga panakashake tayo kakabsat, haan tay kumanga agari papa, nga mapan nga situtured, iti trono ti parabor ti Apo, ket daytoy panagkararag tayo. Our prayer life must be shaken because the throne of God, the throne of grace is fixed, established, and is always there waiting for us. Tapno iti kasta ket isot pangidasaran tayo, dagiti petitions tayo iti panagbiag tayo. So no kayat tayo nga ti panagbiag tayo ket san nga magaraw, daytoy ti maysa nga banag nga dapat nga pagtaklinan tayo, dapat nga i-consider tayo, daytoy throne of God because it will never be shaken. May kadwa nga makita tayo ditoy, nga haan nga dapat nga magaraw, haan nga dapat nga ma-shake. Kat isu detoy kunana ditoy, the word of God can never be shaken. 1 Peter chapter 1, verse 23 to 25. 1 Peter chapter 1, verses 23 to 25, kat kastoy ti kunana. Verse 23, Anabaliwan kayo anayanak, saan nga iti bukel nga grupsa, no diket iti saan nga grupsa. Agapot isao ti Diyos, iso nga agbiag ken nagtaeng iti kinaagnanayon, tay isu amin nalasag kaslaruot, ket ti amin nadayag ti tao kasla iti sabong iti ruot. Ti ruot magango, ket ti sabong agtinag. Ngem ti sao ti Diyos mataginayon nga awan inggana, ket daytoy isu ti sao dagiti naimbag adamdamag, ana ikas kasaba kada tayo. So nalawag ang makita tayo dito'y kakabsat, everything here on earth, amin nga banag, amin nga imnas, amin nga buya, amin nga klase digiti banag nga datoy rabaw iti daga, dagitoy tuket a grupsadan to kakabsat. Ngem naikarikan niya tayo manipod kergitoy nga bersikulo nga iti sao ti Apo sa danto pulos nga bagaraw ken agtalinaad danto nga agnanayon iti panagbiag tayo. So ito'y nga numautob tayo, dagitoy dua nga banag, panagkararag ken sao iti Diyos, no kayat tayo nga tibiyag tayo ket saan nga magaraw, saan nga alisto nga mayakar, saan nga maipaluyupoy, haan nga detay alisto nga detay makulayawan, iti awis iti lubong, ipalubos tayo nga dagitoy nga dua nga banag ti panagbiag tayo, ket saan ko mga magaraw. Alright? Dagitoy kari iti Diyos kada tayo, no may kadatay iti nananay nga panagkapoy, nakadado dagiti banag, nga mabalin tayo nga klamaren, iti sao ni Apo Diyos, iti panagbiag tayo. Alright? So it was estimated that there are more than or 30,000 promises of God in the Bible, but not one has ever failed or will ever fail us with these promises. Alright? Isu nga no kanya tayo, no umay kada tayo, digiti banag nga panagkapoy, umay kadagiti banag nga panagdwadwa, umay ti banag nga panaglamiis, hantay laeng kuma nga mapan iti panagkararag, no di di sublianan tayo, dagiti nagkaado nga kari iti Apo, iti panagbiag tayo. So nakadado digiti banag, nga ingkari ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. So kunana ditoy, ito'y nga, daytoy sa uti Apo, ket adaan iti bileg, alright, the power of the Word of God can never be shaken.
Alright? So, anya dadagiti pan nakabalin. Iti sao iti Apo. Alright? At dadagiti sumagmamano nga makita tayo ditoy. Ijay Psalm chapter 119 verses 49 and 50. Psalm 119, 49 and 50. Makita tayo ditoy nga ti pan nakabalin iti sao wenno kari ni Apo Dios iti panagbiag tayo ket saan pulos nga magaraw. Tatikunana ditoy verse 49 iti 119, laglagipem ti saom itoy adipen mo. Gaputa isuda iti pinangnamnamaak. Would you imagine that? Anya tinangnamnamaan ni David. Alright? Awan sa bali no saan nga dagijay sasao ni Apo Dios kengkwana. Kat no maminsan adu digiti banag nga mabalintay nga pangnamnamaan. Mangnamnama tayo iti kari iti pada tay nga tao. Mangnamnama tayo kadagiti pasamak wenno sirkumstansya iti panagbiag. Ngam ito'y nga makita tayo nalawag ito'y nga imbaga ni Salmista David ken ni Apo Dios, laglagipem ti saom ito'y adipen mo. So no makita tayo dito'y kakabsat ket talaga nga klinamar ni Salmista David, DJ kari ni Apo Dios ken kuana. Iso nga kunana dito'y laglagipem, remember the word unto thy servant. So I believe with all my heart, there's nothing wrong if we will going to claim God's promises through His word, iti panagbiag tayo. Apay nga kasapulan tayo nga klamaren, dagito'y nga kari ni Apo Dios kada tayo. Gapuna ta kunana dito'y iso iti nangnamnamaak. Cause me to hope. Could you imagine that? Dagito'y pasamak ti panagbiag tayo, panakaupay tayo, kadadad dumapay, and so on and so forth, and everything. Hamo nga maikat nga umay ti panakaupay, hanga maikat nga umay iti panagkapoy ti inanama tayo, ngam nakalawlawag ti kunana ti Biblia, remember the word unto thy servant. Pabalin mo mat nga ibaga nga kunatay dito, if we will going to personalize that verse, Lord, please remember your word unto me. Why? Because upon these words, upon these promises of thee from your word, has caused me to hope. Isu iti mabalin ko nga pangnamnamaan. Would you imagine that? Mangnamnama. Alright? Amom no natalgadye pangnamnamaam at datital na kun inanama nga talaga. No inkari ti Apo, no anya je inyebet iti Apo kanya tayo, natalgadye rik na tayo tatigapuna, isuna ket mapangnamnamaan. Anya je kunana pa je next verse. Daytoy tiliwliwak iti ladingit ko. Could you imagine that? Halaeng when you are hopeless, there is hope in the word of God. All right? When you are in affliction, there is comfort in the word of God. All right? Daytoy tiliwliwak iti ladingit ko tati saom ket pinagbiagnak. Could you imagine that? This is my comfort in my affliction, for thy word hath quickened me. Di kayat na nga sa one deta quickened me kat DJ, na-revive tayo manen kakabsat. Because sometimes kadagiti afflictions tayo, hantayo nga maikat nga talaga nga permi nga mapababa tayo, madegrade tayo, mawanan tayo tinamnama, ay ayan tayo tibagi tayo, kadagiti na duma-duma nga pagsagabaan tayo, kada pagladingitan tayo, ngam nakapinpintas deta kari iti Apo nga kunana ditoy, from His word, it will always give us comfort. Sino kada tayo dito iti madama nga adda iti pagladladingitan na? Sino dito iti mawawanan iti namnama? Nasla ti panagriknamon ket it is the end of your rope. Alright? Nga deta nga pagladingitam ket kasla ti permi nga panagriknam ket permi ka nga maimameg. But listen to this, one of the power of the Word of God that cannot be shaken is the power to give us hope, the power to give us comfort, give us hope when we are hopeless, give us comfort when we are afflicted. And because of this powerful Word, powerful promises of God in us that can never be shaken, sumursurot tayo mat kakabsat. Ngano da tayo, kat mapabilag tayo, babaniti sa una, ininot nga sumurot mat iti panagbiag tayo. Anya pa'y, di pa nakabalin iti sao iti Apo, nga haan nga magunay, ijay Psalm 73,
24. Alright? Psalm 73:24. Ket kastoy iti kunana. Verse 24. Nevertheless, I am continually with thee, thou hast holden me by my right hand. Tilukano kunana, nupay kastakan kanayon, nga daak ken ka, gaputa si ka, ket tinengel mo ti kannawan nga imak. So dito nga makita tayo, nga iti pamagbaga, wano ti counsel, wano iti nananay, nga sirip iti sao iti Diyos, isu iti mangtengel kada tayo, tapnon iti kasta ket san tayo nga maiwawa, han nga mapariwara iti panagbiag tayo. So, awan sa pulen tayon kakabsat. Alright? There is the power to comfort, the power to give us hope, the power to give us counsel. Alright? Tapnon iti kasta ti panagbiag tayo, saan nga mayadayo keng kuana, agtalinaed tayo keng kuana, laksit kadagiti banag nga pagledingitan tayo, ken laksit kadagiti banag nga pagkayapuyan tayo, manginanamatay iti apo tatigapuna ti sauna, nabileg kanadaan pan nakabalin, nga haan tayon tupulos nga magaraw, no agtaleg tayo, ken agtalinaed tayo, kadagitoy nga pan nakabalin iti sasauna. So adupay digiti banag nga mabaling nga makita tayo dito, to convert, to convict, to cleanse. Alright? And then, may kadwa nga makita tayo dito, alright, nga mabalin nga saan nga magaraw iti panagbiag tayo, halaeng nga dayjay panagkararag, wano jay trono iti apo iti panagbiag tayo, halaeng nga day sao ni apo Diyos, nga iso iti mangted pan nakabalin, tapno iso iti mangted tiliwliwa, sirip ken inanama kada tayo, no digad di makita tayo pay ditoy, nga ti iglesia ni Apo tayong Jesucristo, ket saan tupulos nga magaraw. Mamatiag tami na pusok, ngano dagiti namati, datayo nga miyembro, babaen iti sao iti Diyos, babaen iti karkararag, babaen iti availability nga kang kanayon, iti parabor, kan iti trono iti Diyos, kan iti sauna, ngano isu iti pagtalinaedan, dagiti miyembro, kan dagiti anak iti Diyos, nga kamkamang iti iglesia, nga isu iti HBBC, no agbalin nga natibker, dagitoy nga kamkamang, agbalin met nga natibker, daytoy nga iglesia ni Apo tayong Jesucristo. Apay, nalawag ti karina nga even the gates of hell shall not prevail against it. Alright? So dito nga makita tayo nga daytoy ket prineserba iti Apo, nga daytoy nga iglesia, daytoy nga trabaho, priniserba iti Apo, inrugi ti Apo, priniserba ti Apo, benbendisyonan iti Apo. Ket ti makita tayo ditoy kakabsat, nga panangipreserba, panang bendisyon ni Apo Diyos, daytoy nga iglesia ngayan tayo ket babaen, iti panangipaay na kadagiti leader tayo, kadagiti papastor tayo, nga isu iti mangiturong, mangidalan, mangwanawan kadagiti kararwa tayo. Ket no kayat tayo nga agbalin nga nabileg, daytoy nga iglesia, ngayan tayo, yan dagiti pamilya tayo, pangpatanuran tayo kadagiti anak tayo, kanan anay nga pangsursurwan tayo kadagiti sumarsaruno nga henerasyon, suportaran tayo nga rut kuma, dayjay insaad iti Diyos nga leader, ken pastor tayo kideto nga iglesia, tapno mas adaddapay nga nabileg, mas adaddapay nga saan nga magaraw, tapnon namin pintas nga amang iti mabalin nga panakaiturong ken panakaidalan, daytoy nga trabaho iti Apo. Ket dayjay umuna, dayjay trono ni Apo Diyos, nga trono ti parabor iti Apo, saan laeng kuma, nga jay personal nga kasapulan tayo, personal nga estado tayo, iti mabalin tayo nga idatag dijay, trono ti parabor iti Apo, no digad di maysa kadagiti kang runaan, nga idatag tayo, kanikabil tayo pay dijay, tapnon iti kasta ket saan nga magaraw, awan sa bali no saan nga dagiti papastor tayo. Because I believe, there was a pastor who says everything rises and falls on the leadership. That's the reason why if there is someone who needs and who must need our prayer and our panangikararag tayo kang kuana, kagabsat, kan panangipaay tayo kang kuana, panangited tayo kang kuana, ti mismo kan omiso nga kararag ket awan sa bali, no saan nga iti adipen iti Apo, iti pastor tayo kagabsat. Tapno iti kasta, amin tayo, nga makita tayo nga pagkasapulan, kang runaan ti na espirituan nga estado ti panagbiag tayo, makita na kakabsat, kanan anay, nga ti Apo ket mulyen na isuna,
tapno mamit digiti kasapulan tayo, tapno mas adaddatay pay nga mas epektibo nga instrumento ken kameng iti iglesia ngayan tayo. The church of God can never be shaken. And that's very true. Alright? Paisula unay detay. So ipag-pray tayo, suportaran tayo, kan i-involve tayo, tibagbagi tayo kakabsat, kadagiti anyaman, nga banag, nga aramid, kideto nga iglesia, tapno mas adaddapay, nga ti Apo bendisyonan na, ti Apo ipreserba na, ti Apo pabilgen na, kan patibkeren na pay. Katawan kan hantupulos nga magaraw. Maudi kakabsat nga makita tayo ditoy, nga haan nga dapat nga magaraw, it's not only the throne of God, it is not only the word of God that never be forsaken, it's not only the church of God that can never be forsaken, and lastly, the child of God can never be shaken. Datayo nga mismo kat saan tayo kuma nga magaraw kakabsat. Many biblical promises assures us of God's concern for every one of us. And His pledge, God's promise or God's pledge is to keep us secured until the Lord will come and get us. Hantay ko mga magaraw kagabsat, anya ti rason keng gapunan na apay nga dapat datayo ket san nga magaraw. Anya dagiti mabalin nga inanama tayo, anya ti mabalin nga tibker tayo, tapno iti kasta ket saan tayo nga magaraw. Anyat kunana dito'y Roma 8, Romans chapter 8. Daytoy ket maysa nga nakapinpintas nga kari iti Apo kada tayo, ket no adda daytoy nga kari iti Dios kada tayo, awan iti rason keng gapuna nga dapat datayo ket magaraw. Romans chapter 8 starting in verse 38, ket kastoy ti kunana, tadyak duwa-duaen nga uray ni patay, uray ti biyag, uray dagiti anghel, uray dagiti pagturayan, uray dagiti pannakabalin, uray dagiti banbanag nga agdama, uray dagiti banbanag nga umayto, uray tinangato, uray tinababa, uray anyaman na sabsabali a parswa, di datay to mabalin, nga isina iti ayat ti Diyos, nga daken Kristo Jesus, nga po tayo. So from these verses alone, makita tayo kakabsat, nagkaado dagiti banag nga mabalin nga plano ken panggepen ni Satanas ken ti kabusor ken itilubong nga paggargarawan tayo tapnon iti kasta mayadayo tayo iti Apo malapsut tayo iti ima ti Apo but itoy nga makita tayo nga kunana ditoy awan to ti anyaman nga mabalin nga mangisina kada tayo iti ayat iti Dios. We are not only kept by the promise of God, but we are also kept by the love of God. Iso nga dito nga makita tayo nga ni Apo Diyos hanay palubos nga datayo ket magunay tayo. Ani Apo Diyos ket sana nga ipalubos nga datayo ket nananay nga mayadayo tayo kengkuana. May sapay nga bersikulo ijay kunana iti Aramid 20:24. Alright, Acts chapter 20 verse 24. Ket kastoy iti kunana iti Ilocano ngem kadagitoy awan iti mangtignay kanyak, tadyak ibilang tibiyag ko anapatek kanyak, nudlaket di maturpus ko ti dalan ko asiraragsak, ket ti annungen nga inawat ko ken ni Apo Jesus, tapno paneknikak ti ebanghelyo ti parabor iti Dios. Iti nananay nga kapnuan kay papanan ti panagbiag tayo, katawan sa bali, no saan nga deje panangannong tayo, panangaramit tayo, dejenan anay nga nakaawagan tayo ket dayta ket awan sa bali no saan nga itinan anay nga panakapaneknek ti ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo babaen iti panagbiag tayo. Adu dagiti banag nga pakasuutan tayo, adu dagiti banag nga mangigawid kada tayo, adu dagiti banag nga mangpasardeng kada tayo, adu dagiti banag nga mangupay kada tayo. Ngem kuna ni Apostol Pablo, ngem dagitoy awan iti mangtignay kanyak, tadyak ibilang tibiyag ko nga napateg, kanyak nulaket di maturpus ko ti dalan ko nga siraragsak, ken ti annungen nga inawat ko ken ni Apo tayong Jesucristo, nga dayta ket awan sa bali, no saan nga iti panangipaneknek, iti abanghelyo, ti parabor ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Iti daytoy nga rabii,
saludsudek man kada kayo kakabsat, ken saludsudem man intabukod mo nga panagbiag. Anya digiti mangigawgawid keng ka, itinananay nga panagserbi miti Apo. Anya digiti mabali na manggargaraw keng ka, personal nga pagkasapulan, pamilya, alright, future, alright. What are these things that sometimes it will shake your faith, it will shake your commitment to God, it will shake your service to God? What are these things? What are these personal hindrances that it seems that it will shake you in order for you not to perform it well? Kanan anay nga maaramid mo DJ kabailam ken rebbengem nga panagserbi ti Apo. Anya di kita nga manggargaraw keng ka. Alright? Sublianam DJ imuna agkararag ka and approach the throne of grace, the throne of God through prayer. Kat ikararag mo ditoy. Alright? Kat ibagam amin. Kat ito'y nga dapat nga makita tayo kakabsat. Hantay laeng kumanga tarigagayan nga ti Apo bendisyonan na ti panagbiag tayo. Hantay laeng kumanga tarigagayan nga ti Apo iliklik na tayo ti piggad. Agasan na tayo kadagiti sa gubanet tayo. Ken kastamet nga bendisyonan na dagiti pamilya tayo. Ken anak tayo. Ngem no sapay kuma tatarigagayan tayo kumamet iti puso tayo nga maaramat na iti biag tayo ken dagiti pamilya tayo. May we not only ask God and may we not only desire that the Lord will always gives His favor iti panagbiag tayo, but may it be that may we also desire and may we also pray to Him in the throne of grace. Babaen itinananay nga panang pabilag na kada tayo tisa sa una nga tarigagayan ken dawaten tayo kumamet nga usaren nga ni Apo Dios ti panagbiag tayo nga pagserbi tayo ken kuana. Yes, we are already blessed by God. Sabi nga ni Pastor, we are already, most of us are productive. But until right now, yet madadupay kanya tayo ti saan nga fruitful. Alright? Saan nga fruitful? Kaya't nga sawan iti panagbiag tayo kas may sa Kristiyano, hanpay nga nananay, DJ kinabunga tayo, at ati apay, because we are just only asking and desiring that God will going to bless us. Hantay mo't nga dawaten nga ti Apo, kat nananay nga pagbalinan na tayo kumapay nga nabunga. So kakabsat iti Apo iti dayto nga rabii, anyaman dagitoy nga manggargaraw keng ka, anyaman dagitoy nga mangin iniin keng ka, alaem lang dagitoy kat idatag mo iti kararag iti trono ti parabor ti Apo. Usaram ti sao iti Diyos, nga isot mangliwliwakan ka, ken mangpabilag keng ka, mangted ti inanama keng ka, kat no anyaman dagita nga banag, kanday tabiyag mo nga pinabilag iti Apo, tabiyag mo nga in-comfort iti Apo, tabiyag mo nga inikkan iti Apo at inanama, pigsakan everything, o sarum nga rut kumadayta, tapnon iti kastagat maaramat, iti iglesia iti Apo, nga panang suporta, iti senior pastor tayo, kandag iti papastor tayo, kadag iti programa, nga nang idalanan iti Apo keng kuana. Tapnon tada tayo, awan iti problema tatiga po na ni Apo Diyos, iso iti nangkip, nang salimatmat, kan mangpabilag, mangaywan, kan kastamat nga manggwardya kada tayo. So I hope and I pray that tonight, whatever the things, though the world that we are in right now, they are subject to be shaken, subject to be changed, and they will decay, deteriorating. But I hope and I pray that these four things that we have in our life will never be shaken.